Awe e weganan di Mundial a sigui kaminda un ekipo partikular ku hopi fanátiko a hunga. Awe ta trata aki e wega di Brazil kontra Mexico ku a trese hopi ambiente tur rònt di nos isla. I nos kolega Aishel awe ta ta manera un enfermera. El a sali ku un termometer pa chèk e fiebre di e Mundial. Awe un biaha mas nos por nota e fiebre di mundial tur rond di nos isla como cu awe ta di dos wega di Brasil y tin hopi simpatizante di e ekipo di Brasil aki riba nos isla. P'esey nos a sali for di nos studionan y nos a acudi entre otro na Plaza Copa Mundial y nos lo ta conversando cu un di e fanaticonan fiel di Brasil. Como bay? Conta nos un tiki con e wega ta bayendo. E wega ta bayendo hopi bon, ami ta hayando dus si. Awor kon bo ta haya ambiente rond di mundial? E ambiente ta hopi dushi, tur hende ta grita, dus ta hopi dushi. I pakiko Brazil? Nos por nota ku bo ta bisti na Brazil. Wel, m'a lanta ku mi famia ta Brazil di semper, dus Brazil fiel. Awor ki bo ta pensa wee kon e wega ta bai kaba ya ku nos ta na half time i ainda e wega ta sero sero? Wel, mi ta hoping ku Brazil por hinka un gol pa nos i pa e gana. Wel, masha danki i suerte. Hopi danki. Wel, nos ta bai sigui asina tambe pasa na diferente otro lugar pa mira e ambiente ku tin di mundial. Parte di e ambiente tambe ta sigui aki na Local Store unda nos por haya mas fanaticada di Brazil particularmente. Pues konta nos un tiki kon e wega ta bayendo. E wega ta bayendo, ya, pa mi ta bayendo bon, pero Ya pasá mi tin tiki spanto pasobra e wega ta sero sero te ahinda pero Brasil tur dia, nin duda, yun duda. Kon bo ta kere ku e weganan ta bai sigui i ken ta bai final pa bo? Ya, pa mi komo fanátiko di Brasil, di mes Brasil ta bai pero e mundial ki ta un tiki spannend, ke men yen team, yen team ku bo no ta kere ta gana ta ganando, ke men mi no por pronostiká ken ta bai final si. Mañan tin wega di Hulanda. Bo nan sa ku Brazil ku Hulanda e fanatikadanan ta manera rival di otro. Ke bo ta pensa di esaki? Ya, si, ya, si ta un algo di semper ke men. Pero, sorry, pero mi no ta Hulanda si ke men. Ami ta anti Hulanda. Yin ku paspoort mi ta anti Hulanda. Well, sukses ku bo wega di Hopi danki, hopi danki. Wega kabi kaba i e wega keda sero sero. Konta nos kon abo a haya e wega di awe di Brazil. Wega tabata manera hopi pretá, hopi akshon. Sero sero, ban wak kiko ta bai pasa despues. Kon bo ta haya ambiente rond di tur e weganan e dianan aki? Hopi druk tur kaminda, kamindanan ta yen, unda ku bo bai ta gewoon druk. Esei ke men tin ambiente na Aruba tur den den futbol ku tin awor kinanan. Kon abo ta mira e final? Final, Hulanda, Argentina. Mañan tin wega i Hulanda, bo ta kere ku e ekspektativa lo ta mesun kos pa e ambiente rònt? Mi ta kere ku mas. Pues a yega final di e wega i e wega keda sero sero. Sigur un wega ku bon ambiente tur rònt banda di Royal Plaza, manera ku nos a subi kaya i wak esaki, pero nos por bisa ku sigur ATV Team Djesinku kompleto lo keda monitorea esaki henter e temporada di Mundial i nos lo trese kobertura pa bo di e ambiente rònt i kiko ta e ekspektativanan pa lokual ta traha ta Mundial 2014. Bek pa studio, ami ta Aishel Simon. Sigur mi Aishel mi ta Brazil. Bo aki colegio mis, no? Eh, Aishel Brazil, Aishel Brazil. E ta undercover ei nan. Pero esunnan cu ta sigui nos riba nos red social di Facebook por a nota cu nos tin un fanatico basta grandi ki ta di Brazil. Cu a photobomb nos na mal orde y nan cu henter un bandera di Brazil un rato pasa prome cu noticia cuminsa. Bax. No worry, trankilo, bon, trankilo. Pero e manera ke bay a kaba, basikamente nan a sigurá nan puesto, pero bo por a hasié certain. No, e keeper di Mexico a gewoon a Sí, sí, el a traha laga bon. tur hende babuka. E guy ki ta hopi bon. Pirato Kadoshi bin konta nos tur e kos Sigur ku si.